Dawqcawq puq ma lawq. Dawqcawq puq ma de aer lawq. Dawqcawq puq ma lawq. Laer yawmyaq jawr maqya lar ur mirnae lawr. Heugar toeq heugar toeq laer aqyawf bi toeq dzaw-aer lawr nymrpov-aq nar aqyawf nar laer tuq tae mirnae jir. Aqkeq lawq, ngamaf tersar gaqlar mya lor. Iqnan nar, toeqbae bae-eu arnan, ardeuv artiv yawqha yawqha yajanr mirnae dae nar lawr. Iqnan saqlaqma maqlir aqyawf khoer irciv khoer nga lawr. Iqnan nar, ngaq-anr bae anaeq jir nga de aer lawq. Teumirnae irciv lar-anr gaqnya de aer lawq, yawnyir deuq diqbav sarpyaeq ma de aer lawq. Nganyaf tersar gaqlar mya laq. Tov nar, ya cae nga lawq. Gaqlar mya. Aqyawf nae pangaq naeqlaf mya lawr. Nar heujawr nar, parduq hmq-a siq-ar lawq, parduq maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq-eu yawqjir-ar lawq. Nar nymr nar nyiq pav tiq pav baenae jawrluf nga lawq. Kalizaq-eu daefzir yawqjir, Kalizaq-eu yawqjir-ar lawq. Teumirnae yawqjir lafkhoer cawqcawq taf-eu teujer dzaq nae, teujer dzaq nae tafler-a lawq, heujawr nar lawq. Nganyaf-eu tersar gaqlar arbar sawr nga laer nar, ya cae naeq nga lawq, กดไลค์ กดแชร์ นะคะ แชร์ให้หน่อยนะคะ Ngaq ha khawfni cae ma de, nyir deuq deuq lawq. Cae naeqlaf de. Aqnymr nar, หลายเพจ lawq, แบบถูกปิดการมองเห็น laer aer nga lawq. Nar duimaf laer sarcaf ghae nar beu yawqgar yawq laer mawr-ir nya mir-a lawr. Teumirnae sarcaf naeqlaf lawq. Nar, aqnymr haeqgar baenae aryamq tsaqlar lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq nae nyir no, parduq hmq baenae le ur ma lawq. Shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Coeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Coeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geu kar-eu. taev geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq-awr nae gawqzir geu kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taev geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq-awr nae gawqzir geu kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq-awr nae gawqzir geu kar-eu. Ok, arlawq. Ok, dawqcar heu bymr nar gawqzir geuf kar-eu laer aer-eu dawqcar nga arlawq. Laqlaq ni nar, ghoer-eu gaq-eu teujer dzaq-anr baenae aermawf-eu dawqcar lawr. Heugar dawqcar bymr nar khawf ni heugar iqnan aqduimaf heugar lawr. Ar-eu pardmq haiq heugar lawr, maeqbawq bif-eu heugar hmq nae tafler-awr nae, khawf ni tafler mae arlawq. Awqshoe aer-eu lof-aer, aqdui maernmr khoer maeqbawq gmq nar arlawq, tiqghaq maqlar ghawq nya-aer lawr. Iqnan khawf ni haiq gar anr mae, aqduimaf jawrgar nae arlawq. Garkawv uqdzan nar laer aertaq nga arlawq. Miqyaq hawr-eu khaqdzerzaq cawqcawq-eu garkawv nga arlawq. Teumirnae aqduimaf deuq-aq aqyuif aqnyir deuq deuq arlawq. Aryamq maqjir smq ni arduq lawr. Iqnan khawf ni teumyav myar maqjav nga, aqyuif aqnyir deuq aqduimaf ghaq zur geuf-eu jeq nar arlawq. Teumyav myar maqjav nga teumirnae, laer awrlawr lawr irkaq-awr nae arlawq, awrlawr lawr irkaq-awr nae, arsaq saqler ngae ardui arlawq, aqyuif aqnyir deuq gar guiqlanq tiqjeqpaq bi sharcaw mawf-eu jeq jav-eu ngeur nar khawf ni bofdav laf tawq dui arlawq. Aqnymr arsaq saqler ngae aqdui heu tiqkawv lof-aer ghaq zur geuf jir-eu ngeur nar, aqdui aqnymr saqlaqma maqlir hawr-eu ngar arlawq. Guiqlanq sharcaw-awr hawr nae irkanr bajir jawr-eu deuq khawf ni ngaq ha gharduq khawf ni guiqlanq bi sharcaw-eu arlawq. Teumirnae haiq gar irkaq ma iqnan aqdui arlawq. Gar awqshoe aerlof-aer, miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq cawqcawq-eu garkawv nae tafler nae arlawq. Tif nar geujeq nga. Heugar bae heu garkawv bae aertaq-euq arlawq. Heugar bae khaqdzerzaq hawr-eu miqzaq-euq cawqcawq-eu garkawv bae arlawq. Yaerbof Jarlif ardeuv nar khawf ni, ardanq bae-eu deuvma 2 deuvyaq 18 lafkhoer lof-aer taq nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr geur-eu tiq ghaq ngar bae ma arlawq. Ardanq bae-eu mirtsaq khoertav gar nae tsawrhaqzaq gar nae dui arlawq. Ardanq bae ghaq nar khawf ni aqdaq pyeuf-eu mae dui arlawq. Nar, Miqyaer khawf ni haer-awr, yaqzaw li teu-aq tiq ghaq taef-aer jawr maqmuiq nga laer nae, yaqmyav aqbur tiq ghaq bae-eu yaqmyav aqbur khoerghaq nar khawf ni oeqghaq laer kur-eu mae arlawq. Nar, irjir ma de. Nar Jarlif nyiq deuv tiq deuv bae arlawq. Dawqdaq deuvma 17 deuvyaq 17 lafkhoer, cawq-aq, aryamq yawmuiq yawdoer maqtser ni ghoer-awr, maernmr-aq shaqzanq keuvle ngae caw pi-eu mae jeq arlawq. Nar, heugar yawmuiq-eu Jarlif ardeuv pyeuf nya arlawq. Cawqcawq-eu arlawq, cawqcawq garkawv nae, cawq nar, yawmuiq yawdoer nawr shaqzanq keuvle nga, shaqzanq keuvle ngae maqaer ni arlawq, aqduimaf-anr maqtser ni cawqcawq naeqlaf-eu hawr nae, maernmr nar arlawq, maernmr nar khawf ni aqdui tiqpaeq ya lafkhoer maernmr heu nar khawf ni arlawq, aqduimaf-euq arlawq, aqduimaf-euq shaqzanq teu arlawq, shaqzanq maqaer, aqduimaf daefzir bae shaqzanq keuvle nga maqaer, maeqbawq bifnaeq laf-awr nae aqduimaf bae shaqzanq khoer caw pi naeqlaf-eu arlawq. Hawr nae nar, smr lafkhoer nar dawqdaq deuvma 27 arlawq, deuvyaq 10 lafkhoer, cawq lavtanq lavnar lar-eu jeq-aq, yawdoer laer maqngeur-a. Muir-eu deuq maeqcur curlar gar yawkhav-aer zanr laer mawf-eu geuf nga de arlawq. Cawq nar aqduimaf bae arlawq, teu aqduimaf bae tiqpav nav nav, cawq jir tiqpav nav dawq yawmuiq laer taef-aer maqngaeq naeqlaf arlawq. Tiqpav nav aqduimaf heu dawqkav ngaeqlar khoerjeq jeq laer ngaeqlar-eu jeq khawf ni jav mae arlawq. Heugar bae aerjir civ ya aernar ngar jir arlawq, ngaq daefzir jir ngar yapuq yamawr haw maqde arlawq. Dzeurlaf ngae ngaq daefzir arlawq, ngar kur le-anr-eu garkawv aerjir civ ja mawf nya arlawq. Dzeurlaf ngae ngaq daefzir jir muiq-eu tsawq laer heulof-aer sawr taq-eu ma aer lawq. Muiq-eu cawq laer heulof sawr taq-eu ma nganyaf. Aqgeu tu ir keuvni dawqdae gha aqjeq gha keuvni laer iqdiq cae jav nga keuvni ngaq-anr haw tiq haw pir, ngaq-anr bae haw pir naeqlaf-awr nae ngaq-anr bae cawba naeqlaf-eu tiq ghaq pyeuf mae de aer lawq. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae de aer lawq. Aqkuv lafkhoer janr ngae, aqyawf ngaq-anr bae byaerdzae naeqlaf aer lawq. Ngaq-anr bae tiq ghaq taef-aer bi saq naeqlaf-awr nae, aqyawf ngaq byaerdzae-awr nae irdov naeqlaf aer lawq. Ngaq-anr bae byaerdzae naeqlaf teumirnae heugar bae aertaq-euq lof-aer lawq. Aerkhawf ni khoerkhawf ni ngaq gharduq nar yawdoer laer khawf ni laer taef khawf ni maqngeur nya. Aqjeq mirnae nar aqyawf nuima bisiq nya, teughaq beutur ghae law ngaq laer bisiq nya lar gharduq taef khawf ni guiqlanq-eu mir-a aer lawq. Nar, aqduimaf-anr aer doer nae aqduimaf-anr bae dawqkav ngaeqlar khoer jeq jeq laer jawr-eu cawq aqduimaf-anr ngaeqlar-eu nga nar teu khawf ni yawdoer laer taef khawf ni maqngeur nga. Aerkhawf ni aqduimaf yayanr tiqjeq nga nar, aqduimaf-anr bae haeq laer dawqmuiq taef-aer heulof lof-aer ngaeqlar laer maershuir shuir lar-eu heulof-aer dzerdzaq-anr bae aqduimaf heugar bae aertaq lof-aer, yawmuir-eu deuq maeqcur curlar gar yawkhav-aer zanr-awq laer heulof-aer aertaq nga de aer lawq. Heugar aermawf-eu jeq nar, miqyaq-anr nae khaqdzerzaq bae tafler nar beu, nyiq ghaq tiqkawv lof-aer danqdzaq ma laer ngae tiqjawr yaw, aqjeq muiq ngae maqaer, dur ngae maqaer, barjeq yakamq coer nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Awr nar, cawqcawq naeqlaf-eu, tiqkawv lof jawr ma laer aernar, cawqcawq taf ma de laer aermawf-eu jeq pyeuf mya lawr nar, cawqcawq nar beu, nawr aqjeq muiq ngar aqjeq muiq laer siqnya mya lawr. Yawqha cawq marmar dirni cawq jawr nar lawr. Nar, aqdui oermr bardzaq ma laer noeqtsaev-awr nae heulof-aer ngaeqdov lef ngae tiqjawr-aq, ngar nawq-euq saevdzeuf siqnya, nawr ngaq-euq saevdzeuf siqnya, tiqkawv lof jawr-ir ngae tiqjawr aqjox ya janr la, cawq aqjox ya cawq la maqngeur nar khawf ni, dawqkhav ymq ngae tiqjawr aqjox janr nae, yawqha cawqcawq-eu khoer maqbi ghawq-ir ni aqjox ya janr la laer, heujeq dzaq mirnae, dzawgeuf-eu jeq ya pyeuf nga pyeuf nga laer heujeq mirnae aermawf-eu jeq pyeuf-eu nga lawr. Jarlif heu smq deuv nar lawr. Teumirnae yawduirma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nya-ar lawq. Tov nar gar bae par irtsaq nar cawqcawq-eu smr jeq jav-eu mae jeq-ar lawq. Aqdui cawqcawq ma laer ngae tiqjawr smr jeq jav-eu mae laer tiq nar beu, yawqha taf-aer huiqdzaeq-eu gar cawq-eu aermawf-eu jeq-aq ภาษาไทย nar beu รุ่นพี่ laer mir-a lawr. รุ่นพี่ arkhof khawvlar-eu deuq, yawqha taf-aer kawvlar-eu deuq naeq-aer cawqcawq-eu laer. Nar nyiq jeq tiqjeq nar yawqha taf nyir dzaeq-eu gar cawq-eu, รุ่นน้อง laer lawr. Yawqha taf nyir dzaeq-eu, arkhof nyir dzaeq-eu gar cawq-eu. Hawr nae smr jeq tiqjeq nar, yawqha tiqsaev naeq-aer cawq-eu laer, arkhof 10 siq 18 nar beu 10 siq 18 deuq naeq-aer cawqcawq-eu laer heu laer ya cawqcawq-eu lawr, cawqcawq-eu, mr bardzaq-eu teu tiv-anr maqngeur-eu lawr, cawqcawq-eu laer lawr. Aerkhawf ni, tiq ghaq tirghaq lawr gaq-eu jeq, yawqha yaler-eu jeq khoer maqdur ler-eu baqdanae, tiq ghaq navnav ardov geufmawf nya, arkhof kawvlar-eu tsawrhaq za mawf nya maqngeur nar, arkhof kawvlar-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq mawf nya jeq mirnae nar, aqyawf ghovshaw nya dzaeq mirnae. Hawr nae tiqdeuq navnav khawf ni, arkhof yawnyir deuq maqngeur nar khawf ni, yawqha tiqsaev naeq-aer cawq mawf nya jeq mirnae nar, cawqcawq khoer nawr ngar aqjeq yaler laer tiqdui ni jav-eu baqdanae laer lawr. Heulof ghae tsawrhaq khawf ni, heu dzerdzaq mirnae aertaq-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar-eu gar baenae, dawq narhaq taq-eu, narhaq-eu dawq jav nga, narhaq-eu dawq jav nga lawr. Jeq nga nar, nawr nawq-euq paeqzaq naeq-aer aqgeu jeq cawqluf le aermawf-eu jeq-aq, aqjox ngeur mae-awr. Haeq laer nga, aqyuif nyir deuq gar da nawr haeq laer, nawr paeqzaq baenae-aer aqgeu jeq-anr cawqluf le laer nar, nganyaf nyiq-a narhaq nar, nganyaf nyiq-aq maqaer khof nya nya lawr. Aqjeq mirnae nar, yawqjir maqbaw aqsiq bi-aer lawr. Aerkhawf ni gar aqyuif nyir gar, gar lav-ir bawjir hawlof, yawqha nar hawsher. Haer iqnan ngar, ngar paeqzaq naeq-aer aqgeu dzerdzaq nae cawqluf la, cawqluf-ar. Ba ngar haeq laer tiqdawq gaq haw-aer le, ardeuv tsaq-eu bae, aqbur deuq nar beu, khoerngae ba, khoerngae ba-euq zir nar beu, aqbur nar beu, arkhof kawvlar khawf ni, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq uqmov yawmuiq-aer yajawr-a de laer heu dzerdzaq mae jav mae lawr. Aerkhawf ni aqnymr nar, ยุคสมัย teu par-euq baqdanae lawr, aqbur deuq-eu nuinoeq maqngeur nar khawf ni, zaqmiqzaq deuq-eu nuinoeq lafkhoer, khaqdzerzaq maqjawr khawf ngar taef jawr nya ma laer teu dzerdzaq baenae khawf ni noeqlar-eu tsawrhaq jawr nga lawr. Teumirnae aermawf-eu jeq-aq, iqnan tiqkawv lof-aer danqdzaq-anr nae jawr-eu khoer yawzeu baw naeq ma laq maqngeur nar khawf ni, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu khoer, aqjox le, arnav aqgeu tiv jawrluf le maqngeur nar khawf ni aqjox cawqluf le laer teu dzerdzaq mae nae narhaq-eu dawq jeq pyeuf nga lawq. Nar nganyaf narhaq nae-aq nganyaf khawf ni arcuiv laer uqduq ya pyav mya lawq. Aqjeq mirnae nar, khoertiv keuvni maqle keuv-euq mirnae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqha yawqha narhaq haw de-ar lawq. Yawqha sharnoeq haw, aqjox cawqluf le de laer lawq. Nar, par irkaq ma de-ar lawq. Nar, miqyaq hawr nae khaqdzerzaq cawqcawq-eu smr jeq tiqjeq aqjox aertaq nga laer nar, tiqkawv lof-aer gmq-awr mrtaf-eu jeq bijav-awq laer heulof-aer aer nga de-ar lawq. Tiq aqgeu jeq aernar nga laer nar, tiqkawv lof mrtaf jeq aqgeu jeq nga khaqdzerzaq nae miqyaq mrtaf jeq nar, guiqlanq shar nar hawr nae yaerdawq jaw lof-aer aertaq nga de-ar lawq. Nyiq nyaf yawkaq de-ar lawq, aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, cawqcawq taf-eu nar, cawqcawq taf nae mrtaf-eu jeq bijav-eu nar heu nga. Aqyuif deuq, aqyaer huiq-eu guiqlanq shar-awr tiqjeq-aer lawq. Nar yaerbof taqkawv lof-aer jawr-ir-eu gharduq teu jir ngeur nga. Heugar ABS 3 ABS 6 jir yamawr mae de-ar lawq. Aerkhawf ni myaqmyaq nar, myaqmyaq nar khawf ni, yaqyo aqli arnya siq, yaqyo aqli tiqkawv lof-aer caev gar dur mae lawq, myaqmyaq nar lawr. Aerlof khawf ni yamawr mae, khaqdzerzaq hawr nae yaqmiqzaq teu tiqkawv lof-aer gmler nae lawr, yaerbof jawr-ir ma laer kuirtof ciqdov nae jawrle-eu tsawrhaq jir uiq gar jawr-aq. Awr, ngar mae ngar haiq gar lawq, saqlaqma-euq Maqlir-euq aqda aqma jir ngeur-a de-ar lawq. Saqlaq hawr saqlaqma aqnyaf khawf ni-awq, nuima tiqkawv lof gmler nae de-ar lawq. Aqnyaf jir yaerbof ABS 3 jir jawr jir nae-awq, ABS 6 jawr-ar nae heupov arsaq saq-eu arkhof pyeuf mae, ABS 6-ar lawq, heukhof jir ler mae. Saqlaqma Maqlir-euq jir mae-awq, paeqmae yaq jir ler nga yawpyaq nar de-ar lawq, aqnyir deuq-awr. Nar hawr nae nyiq jeq tiqjeq par irkhav nar khawf ni, tiqkawv lof-aer gmr-anr mrtaf-eu jeq bijav-awq laer ngae, nyiq jeq tiqjeq nar aqcawq meuq-anr ir hawr nae dawqdae gha ir laer nga. Teu nar aqyawf-anr bae yaler-eu jeq nga lawq. Teu nar, laer nga. Laer sheuqdanq dzaq-awr nae, laer sheuqdanq dzaq-awr nae tiqkawv taef jawr laer taef maqngeur ni, gar mr pyurshuir pov taef maqngeur ni lawr. Tiqpov nav nar aqcawq yawcawq taf-eu jeq, maqngeur nmr tale irlur laer dawqdae gha ir laer, yapuq yamawr ir ghawqmya jeq laer nar, มันคืออาจจะภาษาไทยเป็นสีสันของชีวิต laer nga, สีสันของชีวิต lawr-aer lawq. Laer yaqmiq-aq khawf ni caerlar paq deuq jir, caerlar paq-aer nyiq nyaf lof ardanq bae nga nae, maqbar dzaq minav nae laqkhaq yawr laer hawkhof le ngae lawr, laqkhaq caerlar jeq ghawqmya jeq jav-eu lawr laer, yaqguq lof-aer pyeuf-ir lof-awq dur laer heulof lawr, dawqdae taqkawr laer lawr, tale bae iqmalavshav-euq lanjir bae laer laqcaq caq tae nae can hawsher aqnyir deuq-ar lawq. Arnav byawq bawr gha nya khoer lawq, aqcawq meuq-anr khawf ni ir haw laer, nar dawqdae khawf ni gha ir laer heulof-aer cawq ya cawq taf jeq jav nga lawq. Khoernav taf maqngeur, ir nae yadzaq ir teu aryaer. Aqyawf dzaq dzaq jir ngeur mir aqyawf gharduq nar de-aer lawq. Nar heugar bae tiqkawv lof-aer gar mr-awr mrtaf jeq bijav-awq laer ngae, smr jeq tiqjeq nar, ya mrtaf hawr nae, ya mrtaf hawr-eu yaq cu huiq-eu aerlawq, haeq heu jir ngeur nga. Ya tiqkawv lof-aer mrtaf aerlawq, hawr nae nar yaq tiqkawv lof-aer cu-eu aerlawq, yawjeq majeq yawli deuq myaqmyaq nar haeq laer noeq nga. Nymr sanrjir lafkhoer bae nar, dzaqdzaq dawrdawr janr-awr nae, yaq-awr haw teu-aq yaqmiq aqbur gar mae laer lawr, tiqnav lur noeq jawr-a, dzeurlaf ngae ngar jir noeq haw-iq aerlawq, aqjir deuq deuq aerlawq. Nar nymr-anr nae siqnya lar taef nya de aerlawq. Nar heu ngae tiqkawv lof mr taf jeq, gar ya mr ya shar jeq khawf ni tiqkawv lof mr tiq ghaq tir ghaq cawba laer heulof-aer. Haeq laer-eu tmr nar haeq gar ngar ngaq haeq gar noeqmawr lar nya. Ngaq ha bae aerlawq, ngaq ha เจ้าหน้าที่ tiqkawv lof-aer pyeuf ma de aerlawq. Nar ngaq ha-anr bae sheuqghae-eu aqyuif saqlaqma burtir hawr nae pirwin bae noeqmawr lar nya aerlawq. Aqyawf nya-anr hawlef ngae aerlawq. Ngaq ha jir tiqnan, ngar jir tiqnan, ngar dzeurlaf ngae khawf ni mr bar haw-euq mirnae mr bar nae, aerkhawf ni aqyawf halof-aer maqmr maqshar nya-euq baqda mirnae, aqyawf-anr haw ngae tiqjawr ngaq-anr bae laqkhaq caer lar khoer, aqjeq-aer maerjir jir lar nya tiqpaw navnav lawr. Aqyawf ha nar arnav waq-anr nya maqsiq lawr laer waq-anr nya laer nar, pirwin aqjir aerlawq. Saqlaqma burtir aqyawf khoer Miqyaer-euq gar mr gar lawq. Aqyawf nar narhaq par jir jawr taq-awr nae, laer ghaq caw bif bif-aer ghaq bif bif-aer, arnav keuvni laejae naeq maqsiq nar, aqyawf-euq zaqnyiq ghaq-anr baenae hawq bidzaq nar, sheuqghae ir laer lawr. Nar, aermawf-eu jeq-aq lawr, aermawf-eu jeq-aq hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu, Miqyaq nae haqjir yaq pyeuf-eu laer laf, kurlar laer laf. ประมาณนี้ก็ได้ heulof heulof heulof-eu jirdzaq aer nya nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq deuq lawr, yaqmiqyaq tiqjeqpaq mr ngae, khaqdzerzaq jir narkhan jawr nae paqda naeq-eu lawr lawr, ghaq caw bif naeq-eu lawr. Nar yaqmiqyaq jir khaqdzerzaq-euq narkhan bajir jawr nae lawr, aqyawf mr jeq-aer bae ghaq caw bif naeq laer, tiq ghaq tirghaq ghaq yawcoer ya mr ya shar jeq tiqkawv lof mr taf-awr nae, tiq ghaq tirghaq khawf ni ya cawba cawba heulof-aer ya mr nga, aqyuif nyir deuq deuq-aer lawr. Nar aqnymr heulof aqdui lof maqpyeuf naeq, lof maqpyeuf lof ngeur nar khawf ni, aqdui irciq sharnoeq kar-eu aer lawq. Iqnan heulof yagaq ngae tiqjawr aer lawq, aqduimaf laer sharnoeq laer yawqha yawqha lawr, aqyuif nyir deuq deuq-aer lawq laer sharnoeq lar haw aer lawq, sharnoeq lar haw nae ngar aqjox lof-aer yaelof nya heu laer lawr, ngar aqjox pyeuflof-eu, ngar aqjox pyeuflof nya laer lawr. Ngar beu tiqjawr ngaq-euq khaqdzerzaq-anr bae ghaq maqbif haw nyae, ngar beu ngaq-euq miqyaq-anr bae ghaq maqbif naeq haw nyae, ngaq-euq yaqmiqyaq shaq ngae ngar beu jeq narkhan bae teunav nar dawqpae maqjawr naeq ghaq maqbif naeq-iq laer lawr. Heujeq dzaq-aer khawf ni jav ngeur nar khawf ni iqnan nae danqbae nae noeqpar-awq, aqyuif nyir deuq-aer nae tiq ghaq tirghaq laer shawqgor nae mr taf jeq tiqkawv lof mr taf nae yawmuiq-anr mrluiv nyani gharduq aer lawq. Hawr nae nar tiqkawv lof-aer gar mr taf-eu gar nae aer lawq, jeq bijav-eu gar nae oe jeq tiqjeq nga nar nar, nawr nawq-euq paeqzaq naeq-aer aqjeq jeq mr taf sar taf luf le aer lawq. Heulof narhaq dawq pyeuf nya de aer lawq. Haeq awqsher ngaq nae aer-euq awqsher ba ja jir mya. Iqnan nawr aqgeujeq laer nawq-euq nawr paeqzaq naeq-aer aqgeujeq laer arpyar daq-awr nae aqgeujeq mr taf luf le. Nar khoerjeq bae yawmuiq muiq laer, yawmuiq muiq laer tiqkawv lof maqmr taf nya-euq jeq jav ngeur nar khawf ni iqnan nae aer lawq, laer yawmuiq muiq laer mr taf nyani gharduq ghaq heulof bif mar de aer lawq. Tiqkawv lof maeqbawq gur-anr cawqgur-anr nae tiqkawv lof mr davlef-awq laer ghaq heulof bif ma aer lawq. Nar, gar par irtsaq ghae nar, shaqzanq keuvle ngae nuima tiqsiq-anr taf-awq laer aertaq nga arlawq. Yorhaq deuvma 16 deuvyaq 33 haeq laer aertaq-euq mae. Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq zani dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq ma. Mirtsaq khoertav khaeq-eu, mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu zanq-eu gar nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr gaq-eu, mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq ma mae. Arlawq, par kaf-ir mya lawq. Aermawf-eu jeq heugar baenae, aqbar jeq lawr, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae lawr, mirtsaq khoertav khaeq-awr khav-eu jeq shaq-eu zanq-eu jeq gar yadaq ngae tiqjawr, siqnya-eu tiqjeq nar aqyawf mirtsaq-anr ghaqler dzeur-euq ma laer. Khoermirnae, aqdui aqgeu ngae maqkaq, tsawrhaq nyiq ghaq tiqkawv lof-aer danqdzaq ma, tiqkawv lof jawr ma laer ngae tiqjawr yawmyaq jeq yamawr joer-a. Shaq-eu zanq-eu jeq khawf yamawr, laqkhaq caer-eu jeq khawf yamawr, yawmyaq jeq jav mya lawr. Aerkhawf ni shaq-eu zanq-eu jeq-anr baenae yatanq puq ngae tiqjawr, nawr ngar tiq ghaq tirghaq narhan hawkhof-anr nae byaerdzae laf maqngeur nar khawf ni, tiq ghaq tirghaq nawq-eu baqdanae ngar ya shaqsaef mir-a, nawq-eu baqdanae ngar ya shaqsaef mir-a laer heulof-aer maqbi keuvle ni gharduq, Sanqpaq Yeqsur-euq gaq-eu jeq-anr baenae hageuf-awr nae gaq-eu jeq khoer ghanrcae jav-euq baqda, ghanrcae jav shaw-awq nar lawr, Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq-anr ghaqler-eu mae laer aqdui siqnya-eu lof-aer, aqdui shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur baenae ghoe nar aqdui khawf ni ghaqler nya-eu mae laer tiqkawv lof-aer lawr, tiqkawv lof-aer ghaqler nya-eu mae laer heujeq dzaq mirnae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar gar par irdzaq nar, nar-eu gawr-eu hawr-eu shir-eu jeq keuvle ngae, aermawf-eu jeq shir-eu jeq keuvle-eu lawrkhawf, nar gawr-eu jeq keuvle-eu lawrkhawf ni aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-anr baenae yanoeq tmq, barjeq lawr yanoeq tmq nga arlawq. Nar, aqjeq-a, zaqcu hawr-eu sanqbof dzaw hawr-eu garkawv dovlar ngae, aermawf-eu jeq zaqdeuq nar beu, barjeq sanqbof lafmur yadzaw mae lawr. Arnar aqduimaf beu yawjawr navluf yanoeq mya pyurshuir myawqganq lawr laer lawr, ngaq-euq zaq-anr mirnae cu-eu lawr laer nar tiqghaq navnav khawf ni Miqyaer dawqpae maqtaq ni, yawqha noeqlar lovlar-eu lof-aer mr ngae tiqjawr haeq lawr, aqjeq yapir yamar maqngeur nar yabar lafmur gaf-ir mya lawr nar lawr, kawq mirnae binyaef ur laer lawr nar haeq lawr, yaqdeuq mirnae nuima cawv-ir nuima nar-ir-eu jeq jav nga laer aerkhawf ni, heujeq mirnae sanqtif taqtaq-aer, barjeq aqjox janr nae nuima taq-awr nae, Miqyaer bae nae barjeq lawr, nuima taq coer-awr nae-euq bifnaeq laf-eu jeq, laeqhmq naeqlaf-eu jeq-anr bae nae mr bae nae yanoeq keuv nga arlawq. Hawr-eu mrdzaq kawv dawr hawr pyurshuir garkawv uqshoe ngaeq dzeur-euq mya-a lawr. Nar, oeq jeq tiqjeq nar, nawq-euq paeqzaq nawnyaf tiqkawv lof-aer gmq-awr, shaqzanq aqjeq jeq-anr ghaqler haw-euq le laer. Aerkeuvle nar, saqlaq lor ha-anr narhaq nar lawr, yawjeq majeq saqlaq lor, saqlaq lor laer, nawr hawr nae saqlaq ma aqjeq jeq-anr bae nae ghaqler haw-euq le laer narhaq nar, aqyawfmaf ngaeqkhof laf-eu khoer maqpar narhaq jircoer paq lawr ngar mae-aq. 40, 50, 66 keuvni tiqkawv lof-aer jawrtaf, tiqkawv lof-aer daef davlaf-euq khoer, aqyawfmaf nae ghaqler-eu jeq-anr bae nae aqduimaf bae nae janaeq laf ngae tiqjawr, ur, Miqyaer teu-aq zanqler paq-aer janrnya laer ngar-eu bi ghaqler naeqlaf nga laer yawmyaq jeq yamawr mya lawr nar, ngamaf-euq zir lawnmr-aq, khoertiv keuvni maqkeuv ir mirnae ngamaf hawgeuf dzawgeuf nyani gharduq, heutiv-anr khawfni aqdui yamawr haw-eu mae lawr. Hawr nae ircaf ma dae nyir deuq dae lawr. Hawr-eu miqzaq hawr-eu kaqdzerzaq cawqcawq-eu gar nae aer lawr, ngaq jeq tiqjeq nar jeq nga laer nar, heu nar noeqcaev garkawv nae tafler nga lawr. Garkawv yawhuiq gmq-awr guiqlanq shar-awr noeqcaev-eu, aqjeq jeq noeqcaev jeq jav nga laer nar, kaqdzerzaq nae miqzaq nar aqgeu jeq nga nar, gar mr-eu aer lawr. Heu nar khawfni ngaqma ngaqda noeqmawr-a mir-a aer lawr. Yawqjeq nar pyeuf-eu gar dur mir-a aer le ngae. Ngaqma ngaqda-eu bae noeqmawr lar mir-a. Dzeurlaf ngae ngaq ha nar khawfni arcaev-aer shaq-eu lawr lawr shaq-eu khoer nar, jawrduq jawryar mirtsaq maqjav nymr maqjav tiqjeq maqjav ni arnav shaq maqsiq aer lawr. Nar, tiqpaw tiqyamq heu heulof-aer pav danr tav jawrgar nae lawr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gmr nae lawr, heugar lur taev jawr nae heulof ghae taf nar, aqdui-euq yaq heu maqcu huiq nya nga laer, irciv laer lafov meuq bae ya jawrle nga laer, yaq bi huiqlar nyani yaq bae, arbof mur bi jaw nyani gharduq laer aer lawr. Aqnyaf jir maeqbawq gur nae arsaq saqler ngae aqdanr tav jawrgar nae gar oe ka-awr nae, meuq-eu dawqpae jawrle-euq mae aer lawr. Hawr nae aqgeu jeq jeq noeqcaev jeq par jav nga nar nar, oqshe heu mq nar gar mr-eu garkawv, oqshe gmr mq nar gar mr-eu garkawv aer lawr. Nar nyiq tiq nar nymr paw-eu oqshe gmr mq, oqshe ngaq nae aer lof-aer nymr paw-eu garkawv teu khawfni, ur, jawrdoe gar dur mir-a. Aqnyir deuq irsaq saq baqdanae aer lawr, irsaq saq baqdanae jawrdoe gar dur mir-a aer lawr. Heugar maerlar-awr jawr nar khoertu jawr-aer aqcawq-eu ya civ ya kuv bae-awq ni jawr-ir, aqjeq jeq or smq-anr lamya bae ya civ ya kuv nya nga, aqnyoq-eu kuv. Tiqghaq tiqjeq dzaq-anr puq-awr mir-a lawr. Khoer paw jawr heu paw jawr lar lor shaqdoe mir-a. Aqnyir deuq-eu deuq aer lawr aerkhawfni, guiqlanq tiq huiq-aer aqma aqda maeqbawq gur nae lawr, zaq-eu gharduq laejae naeqlaf mirnae guiqlanq huiq mir-a lawr. Hawr nae nar myawqyeur-eu tiqjeq nar nar beu haiq laer noeq mir-a lawr. Yawqha tiq taef khawfni maqnoeq caev nya-eu jeq khawfni jav aer lawr. Tiqjeq nar nar yawjeq majeq aer ngae, myawqyeur nar yawjeq majeq lo tiq mawr yeur laer aer ngae tiqjawr aer lawr. Yawjeq majeq lo tiq mawr yeur laer aer ngae tiqjawr, zaqmiq-aq khawfni, aqyawf yaler jeq-anr bae, khaqdzerzaq khawfni yaler jeq-anr bae, nyiq nyav lof maeqbawq tiqkawv lof gur nae yaler jeq-anr khoer bae tiqkawv lof noeqcaev nae yeur-eu jeq khawfni jav aer lawr. Nar tiqjeq nar yawtir yawnawv deuq maqngeur lawr. Aqnyir deuq irciv yawma ma laer yawhuiq jeq bae nar, aqdui tiq ghaq taef khawfni noeqcaev nae yeur khoer khawfni, tiq ghaq nar nar nmr jawr paq. Aerkhawfni, heunav maqtser mimuiq mawf ngeur nar khawfni, myawq yawhuiq maqaer myawq tiqjeq paq yeur laer ngae nyiq nyaf yawkaq lof ngaeqcawq nae heujeq yeur-eu lawnmr-aq muiq maqngeur lor, heujeq jeq laer nmr muiqdzaeq lar maqngeur laf laer noeq nae tiqkawv lof noeqcaev-awr nae yeur-eu ngeur nar khawfni muiqdzaeq mae lawr. Heu nar khawfni uqshoe aertaq lof-aer garkawv yawhuiq maqaer lawr gur-awr nae, guiqlanq shar lafkhoer lawr tiqkawv lof noeqcaev aer lawr nar, nar oeq bae aqgeu jeq aer-aq, tiqnan ngaq-euq paeqzaq nganyaf tiqkawv lof-aer noeqcaev-eu ma aer lawq haeq. Heugar bae heu nar narhaq dawq maqngeur nar khawfni, dawq bif-eu tiqjeqpaq pyeuf nya aer lawq. Aqjeq laer nga laer nar, arsaq ler ngae, dzeurlaf ngae aer lawq, aqdui aqgeu jeq laer noeqcaev noeqcaev yeur-euq khoerjeq, yeur lawr maqsiq. Aerkhawfni iqnan aqdui uqshoe aer-eu lof-aer tiqjeqpaq yeur laer tiqjeqpaq yeur nae yawfjir lafkhoer yeur-anr laer ngae tiqjawr, miqyaq-anr khawfni bisiq-awr nae, yawqha paeqyaq lafkhoer khawfni bisiq nae noeq tiqkawv lof-aer nuima guv-awr noeqcaev nae yeur-eu khoer-aq muiqdzaeq nga laer ngaq gharduq nar heulof-aer mawrlar nya aqyuif aqnyir-eu deuq aer lawq. Nar gar bae nae par irtsaq khar ghae nar lawr, aqjeq laer nga nar tiqghaq tirghaq lavlur lavcaer-awr lavuir-eu bijav-awq jeq lawq. Teu nar aryaer yawduir mae huiq-a lawq. Aqjeq mirnae nar, 16 byanlar-euq khawfni, maqngeur tiqkawv lof-aer danqdzaq nae 16 byanlar-eu khawfni, nawq-anr lavuir, ngaq-anr lavuir nar, aqjox ya ngaeq le. laqkhaq caer-eu jeq yabi jav nga, maqya bi byov-ir nga arlawq. Ardanqbae jeq nar jeq nga laer nar, dzeurlar-euq puq haw mawr haw-euq garkawv aermawf-eu jeq-aq, dzeurlaf ngae puq yaq haw, puq haw mawr haw, tiqkawv lof-aer puq haw mawr haw-eu jeq, aqdui ja keuv ngae beu, khoerngae ba heulof-aer irnae dawq ter ter maqlawr laer arnyaf beu dawqdae gha irnae dawq ter ter ma. Heu nar beu aermawf-eu jeq-aq yawqha nyiq ghaq muiqni gharduq noeqkeuv-awr nae laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu jeq aqdui ja ngae tiqjawr-eu khoerjeq-anr ja keuv nar arnyaf laqkhaq caer mir-a siq de laer bisiq nya-eu gharduq lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar yawqha yagaq yamawr laf-euq garkawv aermawf-eu jeq-aq yagaq laf-eu haeq lawr. Aqnymr nar beu saqmaq ni nar beu aqjeq-a naq-anr haw ir laf maqngeur nar khawf ni sawq-anr saq ir-eu laf laer yawmyaq jeq jav mya lawr. Ba dzeurlaf ngae lof-aer 20 khof 30 khof heulof maqpar ngeur-euq mya lawr. Teumirnae heulof ghae-eu jeq bijav laer aer nga lawr. Uqshoe dawqdae gha ir-euq gar nae laer lawr. Nar aqjeq heu jeqshuif laf. Jeqshuif cae lar nga-awr, cawrshuif ghoer. Heu nar ngaq nae ghovshaw lof nar, khoer mae lawr. Yawshuif shuif-aer laf. Maqngeur maqngeur. Nar jeqshuif nar gar bae jeqzaq bae aertaq-euq heu tsawrmyanr nar khoer teu lawr. Ardanqbae nga jeqzaq beu mawr nar beu maqtsaq maqdzoer ler ni cae mae lawr. Heulof-aer gar aermawf-a heu mq nar lawr. Cawrshuif ghoer nar, ก็คือ kawr maqaer pav ma lawr dur nga nar gar cawrshuif ghoer laer gar maqbae lawr. Ngar nar heu maqsiq nya mirnae aqyawf bae nae narhaq geuf ma lawr. Ngar khawf ni maqsiq. Ngaq nae ghovshaw lof nar tae aqyuif nyir dae dae. Gar bae nae barjeq gui nar tsaqler mya jeqshuif cae, cawrshuif ghoer, aqmyanluf yawshuif shuif-aer bijav. Ngeur mya. Gar bae nae gui jir nya aqyawf nae ngaeq lof. Ngar khawf ni yawshuif shuif laer iqnan hawr-eu barjeq lawr. ความรู้ใหม่ laer ya aer nga lawr. Awr, barjeq ardanqbae mawrjoer ngae beu, or caer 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 nae cae gaq-eu laer laq. Jeqshuif cae laer gar nar jeqshuif nar jeqzaq bae aermawf geuf nga. Jeqshuif nar-eu laer mawr nar beu laer kawf kawr cae mae lawr. Yawjeq majeq aqmir nyir nyiq mawr-awq ngaqshaq tiq mawr bifnaeq-awq lawr mqkawf kawr maqcae nga lawr. Teu hmq ngae, teu hmq ngae keuv nar ngaq-aer khoer hmq bae noeqmawr nya ngar dzeurlaf ngae. Barjeq lawr zaqguq pyeuf mirnae lawr. Haeq laer ngaeq haw-iq le. Ngar teughaq nae bi gaq lawnmr aqkuiq nae gaq ir ma laer teulof ngaeq laer yawqnan nan yawcae mirnae lawr nar ngaq bae nae, heughaq nae-aq maqle ur nya nya laer teulof noeq le. Aerkhawf arsaq saqlar ngae aqyawf nae ya ngaeq cawq aermawf jaq tiqkawv lof ngaeq cawq. Khoerngae ba nar beu วัยรุ่น mirnae lawr, ก็คุยกัน laer teu dzerdzaq-anr bae nae jav nar ngaq-aer aqnymr noeqkhof lar ngae, ngar heulof maqngaeq nmr maqnya laer lawr, yawqha ngaeq-eu lof-aer oqkhof lar jir-euq lawr. Teumirnae teu dzerdzaq-anr bae nae khawf ni aermawf-eu jeq paq lawr ngeur paq. Nar gar bae cawrshuif ghoer laer nar yawjeq majeq kawvlawr ba jir nar kawr maqaer pav ma ni laer heulof aer nga lawr aqnyir deuq lawr. Nar aqduimaf nar cawrshuif ghoer laer teugar nar ardanqbae ma mr bardzaq nga beu laqkhaq caer mae lawr maqpae nae la. Aqjeq mawr khawf ni laqkhaq caer. Nar teumirnae heugar arsaq saq nga gar taq nar, arsaq saq nga gar taq nar aqmyanluf yawshuif shuif laer lawr. Yawshuif shuif laer nyiq ya yawkaq lawr ardanqbae khoer ghoer-awr nae gaq-eu lof lawr, caerlar-eu lof-aer yawshuif shuif laer noeqdov noeqdov mr mr-aer ghoer ghoer heulof-aer gaq laer heulof-aer dzerdzaq-aer bae heulof mawr nya-eu nga. Nyiq pawf ghovshaw lar mya lawr. Ok. Maqngar heukawv lawr ardanqbae ngae-aq ngar par ghovshaw jeq mya, aqnymr par gui nya par ghovshaw jeq lar nya. Nar gar bae nae nawq-euq paeqzaq nawnyaf tiqgar tiqghaq tirghaq lavuir luf ma laq. Narhaq dawq iqnan nawnyaf tiqghaq tirghaq lavuir nmq ma laq maqngeur nar nar laqkhaq caer nmq ma siq laq laer teu dzerdzaq bae nae narhaq luf nya siq arlawq. Hawr nae nar-aq nar kaqjir yaq hawr miqyaq arlawq. Cawqcawq-eu garkawv nae taf-aer nae khof jeq tiqjeq arlawq aqnyir deuq dae lawq. Aryaer lof-aer tsawrhaqzaq, aryaer lof-aer tsawrhaq maqdur ler-eu-aq yawmuiq mae jeq lawq. Aryaer lof-aer nya siq. Aryaer lof-aer maqdur ler-aq tsawrhaqzaq yawmuiq mae laer heulof-aer aermawf nya lawq. Aqjeq nar tiv, armyof yawbya yawbyawq gar nae nuima povpov laflaf-aer yaer-eu mae arlawq. Armyof nar aqduimaf arlawq. Aqyawf beu nir nir laer maqjawr nya mae lawr. Nuima povpov laflaf-aer laer, teuv taef lur-a caer gha gar taef-aer mawf ler-a nar armyof nar lawq. Nar nyiq mq tiq mq nar arlaq jaqshir, arlaq jaqshir nar yawghae, yawghanr, yawghae, yawcaev, yawlaev-aer ghae-eu. Aerkhawf aqcawq-euq gharduq yawkhav-aer maqshar noeq nya aerlawq. Hawsher. Aqdui ngar jir arlaq jaqshir-euq saevdzeuf, saqlaqma maqlir aqgeu jeq saevdzeuf-a. Armyawf. Armyawf. Teu nar saqlaqma maqlir-aq pov lavlar ghae mir-a lawq. Arlawq nar, ngar nar arlaq jaqshir-euq khoer-anr ngar nar, nuima paerlar nar ngar khawfni heulof aertaq lof lawq ngar nar hu baq, yawqghaq yawqha sharnoeq yawqghaq yawqha gharduq jeqpar sharnoeq mir-a yawqha gharduq yawpyaev pyaev laer ngaq janr-eu ghaq bae, khoer laer khoer tiq tiq lof ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu nae ngar khawfni arlawq aqnyir deuq deuq. Aerkhawfni nymr-aq arlaq jaqshir khoermawr nar, Sanqpaq Yeqsur nae arlawq nar, teumirnae heulof maqya ghae nga arlawq. Nar khaqdzer nar khaqdzer nar geujeq nga, yawbymr arlawq, yawbymr, yawduq khawf, cawqtoeq cawqdav yawmyaq-a arlawq. Khaqdzer nar heulof-aer nga lawq. Khaqdzer nar laer ghae mae lawq aqnyir deuq aqyawf nae tiqjeqpaq ya hawmawr, yamawr nae ya hawmawr-eu nga nar, aqyawf khoer pawrmaf-aer khoer lawr, pawrmaf-aer laer yuiq-aq laer nga lawr. Jeqzaq tiq mawr mawr khoer mawr maqtsov ya nmr keuv laejae nga. Aerkhawfni heugar arsaq saq ngar aertaq lof-aer, khoer lawr aqyawf cawqtoeq cawqdav khoer lawr, ก็คือคล้ายๆ ว่า maqyiq laf aqjeq heulof dzerdzaq bae dovlar paq arlawq aqnyir deuq deuq nar, nymr lof-eu aqkuiq arlawq nymr lof aqkuiq nar geujeq nga, zawqzif gar nae luvlav mr-eu maqkhawr yawmyaf ngeur mae ngeur mae. Teu mq nar aerlawq, aqyawf nyir deuq sheuqgar oeq jeq-aer le gar nae yawqha geujeq saevdzeuf-anr nya laer sharnoeq haw de aerlawq. Nar aqkuiq khawfni haeq-awr, yawzif gar nymr lof aqkuiq nar, yawzif mae de aerlawq. Sarjax zif-eu aerkhawfni aqgeu jeq mr khawfni luvlav mr-eu aqgeu jeq nar yawmyaf laer nga laer heulof-aer mawf geuf nga de aerlawq. Nar heugar nae aerlawq aqnyir deuq haq gar nae miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq-euq cawqcawq-eu nar iqnan nar heulof heumyav heumyav taef nga aerlawq aqnyir deuq deuq aerlawq. Aerkhawfni heugar bae narhaq dawq jav nga nar, nawqha bae khawfni aqyawf nyir deuq-anr khawfni bi sharnoeq haw mawf mir-a. Nawr aqgeu jeq laer maqngeur nar khawfni aqyawf nyir deuq heulof taef narhaq narhaq taef-aer narhaq jir nar khawfni byov-ir nga aerlawq aqnyir deuq. Nar narhaq nar khawfni bof khawf laf nya maer laf aqnyir deuq deuq aerlawq. Tiq nyiq laer, laer mibof lar maqngeur ma aerlawq. Tiq nar saqlaqma maqlir tiqpov gui naeqlaf aerlawq. Tarsiq hmq aqkawr nar ngar gui naeq ma aerlawq. Oe nga khof siq siq hmq tiq bae laer narhaq naq nga aerlawq. Nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq le laer noeq-eu nya laer haeq de. Heu nar eu nar haeq de. Yawqha de, yawmuiq sharnoeq de. Saqlaqma maqlir. Tiq, nawr byacaevni ghae-eu le laq de, hawr-eu ciqcurni ghae-eu le laq. Heu nyiq kawr, nawr tiq laer bof davlaf nar, byacaevni ghae-eu tsawrhaq ma aermawf-eu jeq-aq, yawbya yawlawq-aer lawr, yawbya yawlawq-aer jeq keuvle khawfni, cawqcawq taf-eu garkawv nae khawfni le ur peuq, ngaeqcawq peuq laer, hawr-eu nyiq jeq tiqjeq-a ciqcurni ghae-eu aqgeu deuq ir khawfni ciqcurni dawq khawf maqngaeq peuq, ciqcur kavni laer lawr, heu dzerdzaq-anr ghae laq laer bibof khof laf mawf nya-a lawq. Tiq-aer nae nyiq a lawq, tiq nar, byacaevni ghae-eu tsawrhaq, hawr nae nyiq jeq tiqjeq nar ciqcurni ghae-eu tsawrhaq, bof khof laf mae laq. Nawq nar aqgeu jeq nya dov tsaq. Ngaq nar, ngar nar teunar nar ciqcur savni maqjawr nya lawr, ngaq nar byacaev ghae mir-a ngaq bae lawr. Aqgeu jeq ni nuima paer nar ngaq ciqcur savni maqyur taq nya nga. Khoerngae yamq lafkhoer nae tafler lar dov bae ngaq tiqjeqpaq khoer nuima lavpaer naeq nar lawr, ngaq nar ngar teumirnae aqgeu jeq ghae khawfni byacaev ghae tsawrhaq pyeuf ma aer lawr. Nar saqlaq ma maqlir lawr. Ngar khawfni byacaevni, aerkhawfni lawr, ngaq-euq nar maerpyawq-awr dovlar jir-a. Ngaq-euq ngar mae, ngaq-euq ngar mae. Dawq ngaeq ngaeq-anr maqnya nya ngaq baenae lawr. Aqcawq lof-aer ngaq nuima paer nya de, heulof ghae nya de laer teulof maqghae nya. Aerkhawfni maerpyawq baenae laer ngoer nar khawf ngoer laer lawr, heulof ghae nya lawr. Aerkhawfni gar baenae tiq ghaq maqbof khof laf nga. Teulof teu maqbof khof nar ngar ircaf ma ir de. Narhaq-eu nar maqngaeq nar haeq nga nya nyiq aqgeu jeq ghae nya nar khawfni. Aqyawf nyir jir narhaq-anr nae yawqha aqjox jov nya nar maqbof khof laf ni yawqha aqjox jov nya laer sharnoeq taef-a lawq-a lawq. Nar nyiq tiqjeq aqgeu jeq laer narhaq taq nga nar, nawr aqcawq mawrle ngae khawf, nawr aqcawq mawrle ngae, nawr aqcawq mawrle ngaeqkawr-aer dawqcawq puq-awr ngaeqcawq ma laq laer lawq. Ok. Tawq khof laf nga. Aqyawf nya yawbya jeq de. Nurghaq caer gha jeq. Aryuif aqjeq laer kur maqsiq-aer lawq. Aerkhawf ชื่อเฟซอยู่เคียงข้างกัน laer bof taq nga de-aer lawq. Hawr nar heu mq nga, heu nga lawq. Ngar nar khawfni heulof-aer ma, awqshiq ardanq bae hmq lawr tif ma ngar khawfni lawr. Ngar ghaq nar, mawr, aqtav laer aqsur-aq, yawqha nae yasiq nya-euq maqaer-aer lawq. yawqha nae yasiq nya-euq maqaer lawr, aqjeq laf ngae yapuq yamawr nae yasiq nya-euq ngeur nar khawf ni arlawq, ngar nar dawqcawq puq ma yawf maqbae. Ardanq bae jeq aqduimaf nar Kalizaq nar beu lafcaf car ur saqlaq jawrmuiq jeq shardov mir-a laf jeq laer heulof narhaq khawr yawmyaq nya ngaq nar lawr. Ngaq nar tov maqghae nya. Heulof-aer tov lof jawr ngae lurwa tser ghaq barjeq ngaeq-eu khoer yawmyaq nga laer-a lawq. Aerkhawf ni yawqgar yawq-ir nar ciqcur kavni, ngaq mirnae aqjox yajanr la, aqjox janr paq nga laer maqsiq nya mirnae lawr-euq heulof ghae nya. Nar, gar baenae par ircaf nar, nawr maqmyanr kaq-anr ngaeqlaeq ngaeqlaeq-aer saqma la. Aermawf ja, พูดผิดเหรอพี่ Ngaeqlaeq ngaeqlaeq-aer saqma la, ngar yawqjawr nan ngaeqlaeq ma. Yawqjawr nan ngaeqlaeq ma lawq. Yawqha nyir nor haeq heu ngaeq ma laer noeq nar tiqjeqpaq ngaeq ir mae lawq. Teumirnae ngaq-euq nuinoeq nar nyir nor tiqjeq noeq nar aqnymr tiqjeq ngaeq-a lawq. Teumirnae arciv yawsaq mya ngaq gharduq lawr. Nar oeqdawq tiqdawq aqjox par nar daq nar, nawq-euq nuima cawqtoeq cawqdav-aer yawkhav-aer ghae mae laq laer nar, ngar yawqha yawqha tser mr haw ngae-aq, ngar aqjeq laer paq nga heu. Ngar yawqha yawqha tser mr haw nga, ngar jir cawqtoeq cawqdav ngae yamq, aryamq jav paq. Cawqtoeq cawqdav ngae yamq ngar ma, nymr tiq tsawrmawr heu jeq pyeuf nar, nymr tiq tsawrmawr heu jeq pyeuf laer heulof khawf ni jav paq. Aerkhawf ni, yawqjawr nar laer maqngeur-a, nyir deuq-eu deuq-a lawq. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer teu maqjav laer nar khawf ni, ardzaeq dzeur mir-a aer lawq. Maqjav laer nar khawf ni irciv ardzaeq dzeur-eu paq aer lawq. Ngaq gharduq nar deuq-a, nyir deuq-eu deuq-a, aqjeq mirnae tsawrhaqzaq laqkhaq caer ngae yamq jav-eu lof-aer, ghaq baq baq ngae yamq khawf ni jav-eu mirnae cawqtoeq cawqdav teu nmr nmr-aq jav-eu paq. Aerkhawf ni, heugar taq nar, yawkhav-aer laer nar ก็คือ มากแค่ไหน laer ภาษาไทย ภาษาไทย nar lof-aer mae laq, มากแค่ไหน lawr-aq, yawkhav-aer ghae mae laq laer lawr. ก็คือ yawkhav-aer ghae mae laq ก็คือ tiqjawq lafkhoer oeqpov ngaqpov ghae nar, tiqjawq lafkhoer tiqnan tiqpov maqghae gar maqpar sar laq mr-anr mae ghawq ni-a lawq. Teumirnae yawmyaq mae laq laer heulof-aer narhaq mawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Nar ngaq jeq tiqjeq. Nawr ciqcurni ghae-awr dawq ngaeq-eu yawmyaq ma laq? Ngar yawmyaq mae laq? Maqmyaq paq. Maqngeur, heulof ghae, heulof ghae garkawv nar yawf yawqha barjeq barjeq lar mir-a. Ngaq-euq yawmyaq ngar maqmyaq laer tov shawr nya beu ngeur mae laq? Aerkhawf ngar cawq nae yawmyaq nga laer bi daeq haw-aer, yawbuiv nga laer bi daeq haw-aer. Arlawq teumirnae ngar yawmyaq jeq mya sharnoeq ngae lawr. Nawr yawmyaq mae-a? Nawr maqmyaq. Ngar dawq ngaeq ngaeq nar maqmyaq. Tiqjeqpaq ngaeq teuf lar nar miqbeu beu lawr miqpu pu tawvle mae ngaq nar lawr. Aqyawf maqmyaq-a lawq, aqyawf maqmyaq arlawr tiqpov ngaeq khof laf ngae pov paq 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 laer ngaeq khof laf mae. Ngar nar heulof ghae ma. Nar khof jeq tiqjeq nar, nawr dawq ngaeq-eu lawvjav ni maqngeur nar, maqngaeq mawf-a laq laer lawr. Lawvjav ni-aer nar jeq-a, ชัดแบบอันนี้เหรอ ชัดเจน ชัดเจน heulof laq. Nar nawr lawr aqjox ghae tsawrhaq-aer. Nawr dawq ngaeq-eu lawvjav ni maqngeur nar, maqngaeq mawf-a laq. Aermawf jaq, ถ้าไม่ใช่เรื่องชัด เอ้ย ไม่พูดชัดเจน ไม่อยากพูดอย่างนี้เหรอ ยังไงอะ คำว่า lawvjav เหรอ ไม่ใช่ชัดเจนเหรอ Ngar beu น่าจะชัดเจนเนี่ย lawvjav. ชัดเจน เป็นคนชัดเจนไหม อย่างนี้เหรอ เวลาพูดเนี่ย เป็นคนชัดเจนไหม พูดแล้วแบบชัดเจน พูดให้ชัดเจนไหม หรือว่าพูดให้สับสน อะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณนั้น Aqyawf deuq lawvjav laer teudawq ภาษาไทย baqjir nae siqnya nar khawf ni irciv bof khof naeqlaf de. ชัดเจนใช่ไหมคะ ถ้าคิดไม่ผิดนะคะ เพราะว่า barjeq ngaeq lof-aer aqjeq laer lawvjav ni laq. Ngar heulof ghae tsawrhaq maqngeur, ngaeq nar lawr lar ngaq ngaq-euq baqdanae aqcawq baenae barjeq maqghov shaw nyani pyeuf-ir-a lawq. Aerkhawf aqyawf nmr, aqyawf khawf ni ghae mae laf nar ngaq tar teunav nar maqghae-a lawq. Aerkhawf aqyawf nar ชัดเจน tsawrhaq mae. Nawq-euq nuima lafkhoer yawkhav-aer sharnoeq sharsawr coer-eu laf. คิดเยอะไหม Noeqcoer ma laq. Maqnoeq tsawrhaq laf maqngeur nar. Aqjox ya aer nya teu, noeq laer yawqjawr navluf noeq tsawrhaq maqngeur nga nar lawr. Aqnymr noeq nar, aqnymr jir ma. Nar-aq, aqgeu hmq maqlaw nga laer khoer hmq nmr sharnoeq. Arlawq, heulof-aer ya ngaeq nga. Haeq arsaq saq jeq mae, yaqnyir deuq deuq-a lawq. Yaeq jeq tiqjeq nar jeq nga nar, Nawr maqmyanr kaq-anr nuima-anr ghawqshar shaq-aer ghae laq, ghae lar laq laer aertaq nga lawq. Nawr maqmyanr kaq-anr nuima ghawqshar shaq-aer ghae lar laq laer heulof nar taq nga lawq. Ngaq daefzir lafkhoer nar ghawqshar shaq-aer ghae nar Miqyaer-euq gar mr nar, Miqyaer-euq gar mr laer nar ghawqshar shaq-aer ghae-aer jeq tiqjeq maqjav nya. Aerlof khawf ni tiqpaw nav nar, Miqyaer-euq gar mr lof nga tiqjawr lavcoeq lar jeq jav mir-a nar, aqma aqda ya nar, aqma aqda khoer lawr, aqma aqda ya nar yagawr laer heulof gaq ngae lawr, aqduimaf aqma aqda naeq-aer khawf ni jawr nae ya hawsav-ar maqngeur mirnae lawr. Aqdui khawf ni Miqyaer-euq gar mr, aqma aqda khawf ni tiqtiq gar jawr, aqma hawr nae aqma aqda khawf ni tiqgar jawr nar aqdui naeq-aer tiqtiq gar jawr-eu mirnae, aqyawf har khawf ni muiq-anr maqya hawsav nya laer heulof ghae mirnae, tiqpaw nav nar aqma aqda nar laer yagaq ngae tiqjawr lawq. Ghawqshar shaq-aer ghae mir-a teu ngae yamq lafkhoer nar-aer lawq. Aerkhawf ni Miqyaer-euq gar mr laer, aqgeu caev yamr yawnyir tiqjeq nae-aer lawq, ghawqshar shaq muiq ghae nya ngaq-anr laqkhaq caer mya yanyir deuq deuq-aer lawq. Nar teumirnae ngar khawf ni ngar Miqyaer gar mr laejae-euq lof-aer durni, ngaqma ngaqda jir Miqyaer aqyawf heulof-aer ya nar yagawr lafkhoer khawf ni Miqyaer aqyawf heulof bosav naeq mae laer ngar heulof jan ma aqyawf nyir deuq. Ok, aerlawq nar iqnan nar khawf ni aerlawq miqyaq hawr-eu khaqdzerzaq-eu gar, cawqcawq-eu garkawv khawf ni iqnan nar heumyav taef mae yanyir deuq de. Heulof noeqtmq ma yanyir deuq de ngaq ha khawf ni, khoerngae nar, ngar khawf ni aqyawf saqlaqma maqlir khawf ni ngaq-aer civ noeqtmq jeq mae aerlawq. Ngar khawf ni khoerngae yawfjir baw haw mirnae, aerkhawf ni yawfjir baw haw nga laer khoerngae Miqyaer maqsiq nya mirnae lawr. Teunav nar khoerjeq jeq laer teunav maqsiq nya nya ngaq gharduq jir lawr. Nar aerkhawf ni, nganyaf nyiq ghaq nae yalaeqhmq laf-awr nae nganyaf yasiq nya-euq lof-aer yanyir deuq nae ngaeqngae heulof taqkawv lof jawrlar heu jir guiqlanq pyeuf taef-a laer heulof-aer jan ma de aerlawq. Tiq ghaq maqngeur nar, tiq ghaq tiqjeq maqngeur nar khawf ni, nyiq jeq smr jeq khawf ni ya taef-a aer de aerlawq. Ya-awr nae yawfjir lafkhoer khawf ni sharnoeq-aer haw aqyawf nyir deuq-or. Aqjox ghae-aer nae yawfjir lafkhoer teu heu navmaqtser cawqcawq-eu dawqdae tiqjawr-ir bardzaq ngae khoerngae, honeymoon laer kur nga lawr. Honeymoon ngae khoerngae tiqpov ghaq-ir taf nar, 20 khof jawrlaf tiqpov-ir maqaer nar, iqnan nae danqbae nar pyar daq nae ghaq-ir haw. Teu hmq jawrgeuf mae laer jan ma ngar khawf ni lawr. Teu hmq nar aqyaer huiq mae laf nae huiq mae de aerlawq. Uqshoer bar aertaq mae lawr. Tiqkawv lof-aer yamq zmq-awr yawqha-eu zaq nae yawqha-eu khaqdzerzaq nae laer lawr. Nar uqshoer bar aertaq mae lawr. Aqjeq gar bae, jeqshuif garkawv nae aertaq mae lawr. Jeqshuif cae, caershuif ghoer laer heulof-aer gar bae aertaq hmq nar, yawzaq laer ya ngaq gharduq nar lawr. Ardanq bae ngae aerlawq, caershuif ghoer laer hmq nar ardanq bae ngae aqduimaf lawr. Mr bardzaq nar, or heunan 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 laer arpyar daq taq nae, aqgeu nan honeymoon-ir paq nga laer heulof daq mae lawr. Naq-anr meur aqduimaf ya haw ngae heulof heulof ghae mae lawr. Nar, khoerngae nan taef-aer khoerngae yamq bae taef-aer heulof-aer honeymoon teu dawqdae gha-eu teu ngae taef-aer maqjeq jav ni lawr. Aqmyanluf laer aertaq nga lawr gar bae, aqmyanluf lawr, heugar bae aqmyanluf yawshuif shuif-aer bijav-awq laer heulof-aer nga lawr lawr. Aqmyanluf laer aqduimaf laer noeqdov bala tiqshir tiqpov laf laer lawr laer, laer aqcawq lof tarlov tarle lof-aer ir maqir keuv nga laer, tiqkawv lof-aer danrtav le dav pu kaq-awr meur aqjeq meur laer kafon kafae aqjeq meur laer lof-aer tiqkawv lof cawqcawq tafler heulof-aer yamq laer lawr. Aqnymr laer barjeq dawqdae gharduq yawmyaq tsanr javlar mae lawr nar yawqha-eu zaq aryamq jav nar sheuq nae ir khawf ghaq nar aqyawfmaf-eu gharduq khoer lawr noeqtaq-eu lawr. Or ngar tiqnan ngaqma ngaqda nae dawqdae ghaq ir maqle laer nar aqnymr dzaeq muiqtuiq jav mirnae lawr darbof tawqtaq-eu ciqdov laer aer-eu teu แบบ สำคัญ lawr แบบ darbof yawqjawr nar-eu tawq ma-iq aerkhawf ni irkanr mae nae darbof tiqbar-iq maqjav le laer tov lof-aer nar khawf ni, ir-awr nae dawqdae gha nae darbof caer laer tawq-awr nae lawr, irkanr mae nae yawhuiq huiq laer ciqdov taq nar khoer yawduq ma-aer muiq-eu jeq pyeuf mae lawr. Aermawf nar dzeurlaf ngae dzeurlaf ngae lof-aer maqpyeuf nga lawr. Dzeurlaf ngae heugar bae hawkhof-iq ngae 20 30 khof, 20 khof teukaq laer hawkhof-iq ngae khoerngae-aq, teu naqgaq teu โทรศัพท์ mur teu darbof mur tawq laer nae-aq, aqdui aqkaqzaq maqaer lawq, aqdui aqkaqzaq nae-aq, pyurshuir jav deuq beu yeur nya paq lawr. Aerkhawf ni maqmawr haw-aq ngaq ha jir lawq khoerngae, 20 khof laf laer hawkhof nga lawr ni, teukaq-anr ngae ngae khawf ni maqmawr haw-aq naqgaq tov ghae mur maqmawr haw-aq lawr. Nar aqnymr nar jeq arnav yaef lar ngaq yanyir deuq deuq-a lawq. Tiqkawv lawr dawqdae gha nga tiqjawr video tawqtaq lof aqjeq tawqtaq lof uqshoe saqlaqma maqlir-aer lof-aer dawqdae tiqcanr ghae ngae arbar tiq yawqha nae zaler-euq bar tiqpov navnav beu-euq canrkawr-anr laer khawf ni maqjawr mirnae lawr. Aqdui nae tawq khoer tiq yar bar tawq-eu gar tiq bar yawmuiq khoer nmr. Aqduimaf yaler duidui tiq bar nmr anr paq khoer bar yur nae ciqdov taq-awr nae, aqduimaf-anr bae เป็นที่จดจำ เป็นที่ความทรงจำที่สวยงาม aer nga lawr. Muiq-eu tiqnan bipyeuf-eu aer lawq. Aqduimaf aqdui-euq yawqjir lafkhoer bae de aer lawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq-anr bae ghaq heulof bif ma aer lawq. Nar nymrcif nar khawf ni aer lawq, aqgar bae aryuif aqjeq lawr kur lawr maqsiq de aer lawq nar, สาวบ้านไร่ อยากมีรักแท้ aerlawq, aqyawf haqlur bof laf nga de aqyuif nyir deuq de aerlawq, heugar yagaq ngeur nar khawf ni, saqlaqma maqlir nae ngar taef maqngeur ni lawr, aqyuif nyir deuq de irkanr jawr-eu deuq jir aerlawq, guiqlanq tiqpov guiqlanq shar caw naeqlaf de aerlawq, aqjox laer aertaq nga nar khawf lawr bawjir nae lof aertaq nga de aerlawq, ปกติจะมีพี่น้องเพื่อนคริสเตียน และพี่น้องที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า ที่เราต้องการสบายเยอะเลยค่ะ Ngeur mae laq, ต้องการสบายเยอะเลยค่ะ ช่วยอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ด้วยนะคะ และหวังว่าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ท่ามกลางคนส่วนมากที่คนส่วนใหญ่ค่ะ ไม่สบายหรือเปล่าพี่ ไม่สบาย ใช่ไหม Heugar bae ไม่สบาย laer ngeur jeq nga aerlawq, saqlaqma maqlir lawr. ปกติจะมีพี่น้องเพื่อนคริสเตียน และพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ที่เราต้องการ อะไร ที่เราต้องการ gar bae ircif cif khoer, aqjeq laer aermawf lawr maqsiq lawr lawq, teunar maqghov shaw nya lawq. ที่เราต้องการ สบายเยอะเลยค่ะ ที่เราต้องการ ช่วยอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ด้วยนะคะ และหวังว่าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ท่ามกลางคนส่วนมากที่คนส่วนใหญ่ ค่ะ Aqmeq. Aermawf nar jawrbof jawrshar maqdov gar mirshar caw-eu gar aermawf lawr maqsiq de aerlawq. Ngeur paq. Heugar bae nae tiqjeq, ฝนตกแทบทุกวัน มีเพื่อนพี่น้องคริสเตียนและพี่น้อง ก็อันเดียวกันนั่นแหละพี่ อันเดียวกัน Maqjir-aq nar-eu gar bae lawr. อ๋อ มันเปลี่ยนปะ ใช่ไหม มันเปลี่ยนอะ มัน เนี่ย เดี๋ยวหนูอ่านให้ โอเค ฝนตกแทบทุกวัน มีเพื่อนพี่น้องคริสเตียนและพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ไม่รู้จักกับพระเจ้า ที่ไม่ค่อยสบายเยอะเลยค่ะ ช่วยอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ด้วยนะคะ และหวังว่าสักวันพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้ด้วยเช่นกันค่ะ เอเมน โอ๊ย เหมือนตัวหนังสือมันสลับกัน Teumirnae nawr tov lof gui durlif nga lawr. Nyiq hmq jav mir nga de, nyir deuq deuq lawq, gar tiq hmq gar tiq hmq laer jav mir aqyawf tiq hmq gar nae jeq nga. ตัวหนังสือ ตัวหนังสือ paq-ir jeq nga. Caev par jeq nga lawq. Iqbax sarpyaeq ma de. Ka. Tov nar, arpyaq pyaq gar aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr nae. Nar khawf ni arlawq, gar jav nga. Barjeq ภาษาไทย geuf taq nae. Ok, tov nar aqdui barjeq lawr tiqkawv lof-aer sharcaw lar ma. Ngeur mae, heu cawr nar uqyaer yaer mirnae lawr. Arpyaq pyaq-eu maqaer, zaqdeuq maqaer, aqnymr caev, aqjeq maqlaeq maqngeur nar khawf ni, armawr tiqjeqpaq nae bi kawf nar laer yawmyaq jeq lawr. Ya hawsav nga arlawq laer yawqha bijawr mawf lof-aer heulof beu maqya bijawr nga lawr. Danrtav-anr caev ngaeq-aer caev ngaeq-aer parya lavghaq dzaeq-eu lawr. Aqjeq pyeuflar laer maqsiq mirnae lawr. Teumirnae aqdui tiqkawv laer guiqlanq sharcaw lar ma. Ok. Laqlaq nar beu Miqyaer-anr baenae maqsiq nya tsawrhaq arpyaq pyaq-eu yawmyaq ghaq jawr nga laer lawr. Teumirnae aqyawfmaf-anr baenae guiqlanq sharcaw ma lawr nar, aqyawfmaf khawf ni Miqyaer-anr siqnya larni laer lawr. Heujeq jaq baenae aqdui ya sharcaw nga lawr. Arsaq saq lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma de. Guiqlanq heu mir-a de, Aqda Miqyaer-or. Nawr-aq Yahweh Rapha, Aqda Miqyaer-or haeq, nawr-aq nargawr lavsav nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae haeq gar taq-iq mirkhanq maqaer, Miqyaer-or haeq mirkhanq-eu khanq lafkhoer maqaer, aqnymr Miqyaer-or haeq jawrshar maqdov ni shaqluf-eu tsawrhaq heudeuq khawf ni ngaq ha maqmawr nya nga laer Miqyaer-or, nawr haeq nawr mawrnya mae de. Nawr aqyawfmaf khoertav bae toeqciv naeq-awr nae, nawr lavsav naeq lawr siq de. Miqyaer-or, ngaq ha loq mawf-eu jeq yawqjeq navluf khoertav bae nawr hawmawr nya-awr nae, nawr bifnaeq nya mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae taq-iq mirkhanq heu lafkhoer khawf ni, nymq-mr uqyaer yaer heu aryamq lafkhoer khawf ni, jawrmuiq jawrshar maqdov ni shaqluf-eu maqmr dzaq khawf dawr nya ni tsawrhaq khawf ni ghawqmya jawr siq. Aerlof khawf ni heudeuq-anr bae nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Heudeuq-anr bae khawf ni nawr sheuqghae naeq lawr siq. Narhawr nae meuqtae meuq lafkhoer heu khawf ni, Miqyaer-or, ircuf navmaqtawr maqaer, aqjeq tiqgar navnav yamawr nga tiqjawr, aqyawfmaf ghawqshar shaq-aer ghae mae. Aerlof khawf ni ghawqshar shaq-aer heu lafkhoer bae, Miqyaer-or, nawr-aq daefluf-eu jawrluf-eu Miqyaer mae laer aqyawfmaf-anr bisiq lawr siq de. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, heudeuq-eu lafkhoer bae, jawrmuiq jawrshar maqdov, yashaq yazanq luf-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf khoertav nawq-aq lafkhoer anaeq ma de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mir-a. Aqda Miqyaer-or, haeq-eu gar baenae ngamaf nae yajawr-eu lof-aer, miqzaq hawr nae khaqdzerzaq cawqcawq taf-euq garkawv-anr tafler-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngamaf yajawr-eu lof-aer ngamaf heugar baenae narhaq luf-eu yawqha navluf Aqda Miqyaer-or, yawmuiq-aer zmq ir nyani khawfni Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Tiq ghaq tirghaq ghoer nya gaq nya-eu jeq lar, dzeurlaf ngae yawqha nae yatanq puq haw-eu jeq-anr baenae ngaeqkeuv-awr nae laqkhaq caertavni jawr nyani khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, maeqhu paw yadaef davlef ngae tiqjawr tiqkawv lof-aer ghoer nya gaq nya jeq lar-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf nya jeq larni khawfni Aqda Miqyaer-or, sheuqghae naeqlaf siq laer sharjeq pyeuf-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer heugar baenae ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni nawq-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof bif-awr nae nawq-euq nuisar of-eu jeq aqyawfmaf khoertav keuvle lawq laer sharjeq pyeuf-eu ma. Teumirnae nymrcif ya yufkav ngae tiqjawr khawfni Aqda Miqyaer-or, haeq maq yufkav ir-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawfni nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae yufkav ir nyani khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeq-awr siq. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, haeq ghaqdoer doer-eu tsawrhaq khawfni Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae ghaqdoer doer-eu jeq taqler-awr nae nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae ghaq khavlar nyani khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr ghaq bif lawq naeqlawq siq laer sharjeq pyeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-eu baenae nuinyir nyir-eu baqdanae, nuinyir nyir-eu baqdanae nawq jawr mir maqlar pae nya, nawq-euq dawqpae maqlar jiv nya-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf-anr baenae gaq-eu jeq khoer tiqbyan tiqlof bimawr-awr nae nawq-euq gaq-eu jeq-anr baenae hageuf-awr nae nawq-euq dawqpae par jiv khoflar nyani, nawq-euq dawqpae par of khoflar nyani, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae of khoflar nyani nawr sheuqghae naeq-awq siq laer sharjeq pyeuf-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, yawjeq navluf Aqda Miqyaer nawq laf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq arlawq. Yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawq. ค่ะ yawqha navluf Miqyaer bosav de. น้องพูดได้ดีมากค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังอย่างมากมายนะคะ และพระอวยพรนะคะ Jer lawq. พระเจ้าอวยพรเช่นกันครับ ค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ โอเค งั้น heujawr nar lawr heugar nae arsaq saqler ma lawq. Heubofnav nar teumyav myav maqmyaq ya lawq. Heugar uqshoe aqduimaf nae jawr-eu lof-aer heumyav ni jav-eu mae lawq. Nar, nawmaf khawfni ghaq za taef-a laer heulof-aer jan ma lawq. Nar, heugar aqdui dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae lawr, heugar baenae aqdui arsaq saqler ma. Navtaf jawr khawfni parmawr joer taef-a lawq. Aerkhawf nganyaf nae maqngeur lawr. Yawqdui yawqlar ur-awr nae ghaq biflar-eu mae laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma lawq. Nae yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawq. Iqbax sarpoeq ma lawq.